mamestahon ari hatutubu ni Tuhan Yesus narotu portibion. Asi doho tolong ni rohana nasuh tardudui patupa hanguluan tuganum aka pardosa marhite pakokoponna. Jakom maibana gabi sipalua di bagasan ngulum. Tapuji jalata sobba maibana dada hola di pesta natalon alai saliling ulutta. Kamu dongan sa porsiaon sederios sudedo halak Kristen mamestahon ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus di sadok portibion. Natali mama mamestahon Natal ima mamestahon ulaon ni debata naro manobot tita pardusa di portibion. Atong las maruhat tamajakun haroro ni Yesus si paluay. Laos di bagasan las ni roha. Jongjong dohami di son sudia kaparhalaro ni huriata pasahaton. Selamat ari Natal marihamu. Asini rohani debata ama doho anak na Yesus Kristus. Do tod di perbadia mangaramuti hita saluhna. Selamat hari Natal manang dihamu. Songotad dalas ni rohata mamestahon hatu tubuh ni Yesus si paluay. Masih jalangan mahita doho na dilabungta laos pasahaton selamat Natal. Di bagasan nuduk dohot serep ni roha, apa hibul marohat tamar saur dohot Yesus nak tubui, asa tuk si koplas ni rohata, maredde mahita say Roma hamuna. Kita sambut. So
marhite-hite guar ni di bata ama, dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot guar ni tot di purbadia, amin. Edehon hamuma sa daid dinay baru di Jahuba, edehon ma Jahuba lisat dok tanaon, pajojor hamuma di tunga-tunga niya kasipilibigu hamuliaon nai, di tunga-tunga ni salhut bangso halongangan, akka nabi nai, marsoba mahamutu Jahuba marpahian na marhadohuan, akka hitir mahamu maradupun ibana, ali isini sadok tanoon, haleluya. Haleluya. Martangi yang mahita. Ali amanami, aman di Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, na tubuh di huta Bethlehem, say pinuji magwarmu na badiyai, ala nang ditukirho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami siyan hahulumot tuhati uron, jala di padum hodo hami, na holang hiyan siyan ho, gabi saor muse dohot ho, kuk halalas niro hado hami alani, say jalo mahamalation niro hanami, naung tinabot mo marhite-hite anak ni. Amin. Mari demahita. Tatangihon mapatit di debata, imana tersurat di Yohanes bidusada ayat 14, songonom madidok disi. Gabi daging mahatai, jala maringat di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huidahami mahasangapun na, ima hasangapun ni anak sasada nasia namai, guk asini roha dohot hasitongan. Ido sahat na, atong rap mangidugugu mahita tu di bata, laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan di bata, say pargugui mahami, mangulahon nahobat tu patik mi. Amin. Mari demahita.
tatopoti ma dosa tadiadupan ni di bata martangi yang mahita. Ali Tuhan para siruhan na sumurung, nunga roho tu portibion manopot hami, madongani hami di sudin gulu nami, alai sayol do peganggu hami di padongandim, uju huadupi hami ragam hamaulon dohot parukilon. Rodoho tu portibion lau makokopami, patuduho tirua tu hami, asaradi hami mangurupiak kana patut urupan. Alai sayodo tertutup rohanami, manariho nak kanagali dohot namemet. Saya sungguli marohanami, asamuba roha dohot pangalahonami, asa tarparangehonhami makpakokop ni di ngulunami. Jala lampatarma di hami, nasay toktongdo di dongani ho hami, manangaha pinamasa di ngulunami. Tangihon mahami, marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni di batata ringot tu hasisan di dusa. Ay sungunod do holong ni rohan ni di batatu portibion. Pula do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsiya di ibana. Asa hanguluan na sa lilim ni liling na di ibana. Hasangapon ma di bata na di hijang. Amin. Aret de mahita. Hatan di bata turpuk epistel di pesta Natalon ima natar surat di pesalmen bidu sia puluh pitu mamuka sian ayat sada sahatu ayat 12 tajahama marsikat sorin jahuba doraja madolopulok matanoon merlas dirohama puluh akka nalan i Obun jala hololong maripot-ipot tumaliang di bana. Hati geran doh tuhung ajahan ni habang sana. Api merdala di juluna mangaton akka alona humaliang. Disondani akka hilapna do portibion. Jadi lalo-lalo tanoon margi dasa. Malala doa kaduluk songepatis maradupun buhi ni Jahuba. Maradupun buhi ni Tuhan ni sadok tanoon.
diberi tahun aka langit do hati gorana, jala sude aka bangso marnida hamuliaona. Ikut tarurak sogot sudia kasih soba aji-ajian, akan apa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsoba tu ibana do sudi aka dibata sileban. Ibege Sion doi, jadi marlas ni rohama, marolok-olok ma aka boru ni Juda, alani panguhumu ale Jahoba. Aihudu ali Jahoba na tumibul, gumonggom sadok tanoon, tumibul situtudo ho, siyan nasa dibata sileban. Hamu ale aka na makakolongi Jahoba, say hagihon hamu manajat. Ibana do siramoti tondi aka na ninsina, say paluaona do nasida siyan tangan ni parjahat. Say tarsabur do hatiur ni partigor, jalalas ni roha diaka na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu ale aka patigor di bagasan Jahoba, jala kunci hamu maguarna nabadiai. Ima saatna martua dua kana tumangihon hata di dibata, jalan nau piopsa. Amin. Tidak kumaha porsiaut tai, songon nahina tidak kunidongata sa porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok, au porsia di debata Jahoba, ido ama perguru na suatu dusan, na tumupalangit dohotano, au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, himana tinubuhon ni si Maria, nagabigabeat sa to di porbadia, adorak sohabubuhan, ido tuhata natubang na bernit di panguhuman ni Silatus, mamati tarpajal do ibana di hafunor silang, natuat tubo na torudung ditanom, namulak mangulu di ari patuluhon, mama naik tu surgo, lahudul tu siamun ni di bata Jahoba, mama naik pargugu na suatu dusani, di sima ibana pemamulak sugut tu tanaon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsia ditodi purbadia jaladok sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan di dusa dohot dihatai nama dok mulak mangulu sugut daing ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Amin. Sunggul-sunggul tuhita saluhut na parjolo sadarion ima pesta parjolo parningkotan ni hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Napaduahon duksipul anon ibadat tahun laos ududatama marulaon nabadia. Napartolu marsogot di hari Kamis tanggal 26 Desember 2024 patu panihuriata do pesta paduahon parningotat di hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Masuk pukul 10 sia 30 wib marhata batak ima sunggul-sunggul tuhita maret demahita.
Kami ni debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramuti hati-hati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat Natal madihita saluna. Selamat Natal, Amang. Damang dainang hurian itu hata na marlas ni roha di pesta Natalon. Hata ni debata nagabe jamita di pesta Natal na perjuluon. Dienet do sian surat natu halak heber bidu na perjulu dibuhai senayak 5 marujung dia 12. Heber sada ayat 5 satro dia 12 akasma tapai hutihut. Ai tu suru-surua dia mahea didok. Anak kudoho sadariod doho hutubuhon manang audo gabe amana jala gabe ibana gabe anakku alai dia nanaing tugihonon na muse tu portibion ibana alai di nanaing tugihonon na muse tu portibion ibana na perjulu tubui isima didok ikon marsinggang tujoluna sudi aka suru-suruan ni debata. Didok donya taringot tu aka suru-suruan ni. Ibana mabay na logo suru-suruan na. Api na marjibur-jibur do parhaladona. Alay taringot tu anaki didok. Rodi salileng-nileleng na do habang sami. Ale debata. Tukot hati gorad do. Tukot hara jaun mi. Diha holongi hodo hati gora jala diha gigi hoko do hajahaton. Alanido di miak kode batami miak halalas niroha tuho. Ali de bata sumurung asa tuaka dongan mi. Dungi ho ale Tuhan paujak kota nood dimulanai. Jala jadi-jadian ni tangamu do parlangitani. Mago do akai muse. Alai totong do mia nanggoho. Lau buruk doi saluhna songon ulos. Songo sape-sape bulanom balunon mui sude. Gabe mubama alai yang goho. Laos tong doho. Dang masot akka taun mi. Ido yang gosakna. Muka donga sa porsiaon na marlas niroha di pesta Natal na perjuluon. Nunga tung ragam ulaon na tapatupak dalam rangka pesta Natal. Jala totu mace gudang dunaung tapatupai na mungkin marhiti sianaka pengorbanata di waktu pikiran sasitong na molo dihitaan maceraga do kaulau di pesta Natal sudi aka instansi ala mayoritas do hita di si sudi lembaga kaparsikolaan huta huria ganup horong kategorial pasti marnatal. Jalan nutabu na huingo molo dihitan jalan marhitiak kabaritani dongape na merbidaw matong. Baru mangamangan. Daktikos marsikola minggu marnata lang gusto mangamangan. Aku botik na ronggo piyang marningo na mangamangan iti. Perjulu sudi mabuas sobat tulut tahabi. Sikola. Baru igugui ma marsijuhu na. Alayang idahan marsibuan idahan nabido. Iru tayo te. Tabuma memang. Disima kebersamaan. Jaladak terdok berupani sungod dia aka natapatupa di pesta Natalong. Alay na budari takasdo pinasaat marhiti jamita Natal. So tung doa ka hal-hal na sungoni mabay sukacita ta di Natalon. So tung do rupani aka hadiah-hadiah na dong disi na mabay kita gabi marlas ni roha.
alai pinangido adong sesuatu na monumental na bui mengenang taingot lumobi me pengorbanan na takas songo peliata tu Jesus na tubui. Alanido sotung marisuang rupani songo nilo jatta maos ro bersugur ro doa mokka manginangkat tanggal 2 pesta pa 2 unat to dia marohatak kamanginang terus do pautap pesta odo pe pataridahon las ni rohata ala di patu pa de bata haluota ala radi tu hatai gabe jolma gabe dus do tita asal ma tu haluaun tu hanguluan nasa liling-liling na hitam. Kamu kadong asa porsiaon era di tahun 1994 ninna baritai masa do hagut turun kericuhan na manang konflik antar etnis do manang sara di daerah Bengkayang, Sanggang, Kalimantan Barat. Macai posido pada saat ini na masa. Nagabe kelanjutan na gabe terjadi perang antar etnis. Alaina nang dohono di son di sadatiki tong ramein na gereja. Adong rencana di siak ke remaja neng patu pahon merguru melua katehisasi sidi. Laos kebenaran pada hari yang bersamaan neng marabuk perhelado di sada gereja di nganan nani guaran nakin. Abe pada saat neng merpungu jol mengarame di gereja nak kerema jaon tiba-tiba terbigi mahagut turun suara ni tebakan. Terjadi ma rupani kericuan on Roma ono palak tu kompleks ni gereja on. Anggo kana asing merlujungi besudi. Alari be merlujungi alai adong malima halak siap perhaladui nasosanga bui lari. Do sada parupuan na marguar sesinta. Ala di do sesinta rupani ala hola dibigibana suara ni tebakanon. Nasui bigi amudu suara tebakan dak boto memang waka gudang gue tahun na pensiunan. Ay molo warung ma misalnya penguburan ketara cung na berun na perpudio rupani. Ngapinara di roha ma bigi suara ni tebak-tebakon. Aliang gudung gudi litu purupani terus na melito di riba. Ima rupani jiu bui hubayak kun naing sungud dia ma pakilalannya lah ho ditebagi tu gijam. Etur moditodit. Jipa songoni masih sintau dangi boto ibana betu dia mana lao. Ujungnya di bagasa gereja mahalai songoni. Termasuk mau palak si pangguturion nakin itu disuruh marupani angkat tangan. Angkat tangan mana sida. Jala songon nasomal di gereja itu pas di purini altaria dong gambar di Tuhan Yesus. Itu rido si pangkauri manaki si pangguturi paturun nina tua kaya perhalado on paturun sabutullah agak songon nama biar do alahi lau paturut tuni ala ditudung jaledok nek pamation nahirna ipaturuk kalai magabari jodo tuhamuna nina udu gabaran di tuhamuna songon nama biar ana si demadok ido udu gabari Tuhan nami Tuhan Yesus nina. Iso bahamu gebaran. Jala molotohodo de batamuna nina bana. Hatop tijuri. Ala libir naside ditijuri. Baru disuruh mamuse halahi rupani. Sada-sada manijuri. Dohot mablokon aik na ninumnai. Maaf ikut cingi gebarani. Dipaksa. Di dengan tudungan senjata. Ala biar ni perhala doon. Daripada mati naruhana badi tijuri. Dibolok maru aik na ninum na itu gabaran ni Yesus. Terakhir saat matu si sintaun. Dido ibana marumur memana satiki.
15 tahun. Itorduk satu ibana jonot tu gabbarani. Iturita kubimana magabbarano di hauli bana ma. Lo mamati au Tuhan rak doto ini mana ma. Inna sesintau. Ngasih bimana mati daripada menijuri gabbaran ni Tuhan Yesus. Jaladang oleh ibana patu pahong. Ibu ibana masabu tanganna merilui memana mengangguhi mangalap gabbaran ni Tuhan Yesus naung ni tijura do naung ni kotoran ni paraleru nakken. Muka dong asapor siaon gabi rodo pabrotakon nama behagut turunon idok mati ibana iba doho makoko Tuhanmu. Oro na toho. Idok koko porsia ho jala di hoko podo nani hapor siami. Alani tu sama ho ninna. Jitu tu naono palahod di dokkom maninna haru makoko Tuhanmu pe dangoloho barani. Bohama makoko ideologim. Sesuatu nilai yang kamu perjuangkan. Alani dak kasih ahoninna. Di pamate ma alahina onom alai si boru-boruon si sintaun nakin pingsam may bana dan bote bana be namasa. Jala duksa dari bana may pataru ibana tujabuna. Alani se membekas medinguluna gabe lauma si sintau sikola ikko gabe perhela duau jala ikko si barita nauli ninna ibana. Gabe sauk may bana gabe sahalak addita. Muka donga sa porsiaon gudang do halak na maul makaporsiai Tuhan Yesusi de mata. Bahkan idahita ma Injil itu ada di kitab mereka. Ada Injil di situ tapi mereka tidak menerima bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Ada banyak orang yang tidak dapat menerima bahwa Yesus itu adalah anak Allah yang sesungguhnya. Dan mereka menghujat keilahian dan kealahan Tuhan Yesus. Satu sonari ngalam berkembang. Enak tuari do pehubering hape jonok do. Tu inganat tau rupani. Inganan ni namang guari dirina na somajalo Yesus songo Tuhan. Saksi Jehovah. Jelas doa Alkitab di tangan nasida dijahai. Alai holip do siapa merengan nasida sian hapor sion nama do bahwa Yesus itu adalah Tuhan. Jala do nakid di sona makadongan. Jala salah satu gabe ayat nasa ditiup nasida nama doko bahwa Yesus adalah ciptaan yang paling sulung. Ido nasida dia ya onomon alai di nanang togionon namu setu portibion ibana na berjolo tubui. Jadi di nasida dia adalah buah sulung segala ciptaan. Jadi natinoppa do ninna. Lupa do nasida bahwa itu adalah suatu sebutan menguatkan keilahian. Kealahan dari Tuhan Yesus. Alani do makadunga sa porsian alamat ni surat tope surat natuhala Hebron adalah orang-orang yang percaya kepada Kristus diaspora di perantauan. Mereka dikejar-kejar dan teraniaya. Gabi gudak kalahon na meninggal lo tuata Yesus. Ido di paingo surah Hebron asal nang ditarik ko perpunguani. Unang ditinggal hon hapor siaon nai. Unang murami berhapor siaon. Atik pi di tonga-tonga ni ancaman. Nang pe di bawah tudungan songon namasa nakin. Na di Bengkayang. Na di Kalimantan Barati. Dan ini juga menjadi pertanyaan bagi kita. Sudahkah kita siap untuk berkorban demi satu nama yaitu Yesus Kristus? Unang gorupani ala pesta doibana kita berduyun-duyun. Karena ini adalah sukacita kita berduyun-duyun. So ina matabuni kel talas ni rohat tarupani mames tahon.
Tapi apa yang layak kita korbankan kepada Kristus yang lahir, yang mau mati untuk kita? Suatu kehilangan makna hita rupani. Peristiwa ilahi yang dilakukan oleh Allah itu menjadi hilang. Muka donga sapor siao di Eropa ni na najulu. Adong ko sadari pe naliling pa may mahon. Haso sorang ni geleng na. Bergumul karena belum dikaruniai anak. Setelah bertahun-tahun, akhirnya mereka dikaruniai seorang anak. Sehingga oleh karena sukacita, sahabat keluarga datang menyelamati. Roma ka todongna do ali-alena berkunjung mado selama ma. Dia do danaki dia do si coki na tubui ngabelga na songo ditamete. Roma nasi da rupane. Jadi Allah sudah manukun akhirnya ninna baritaon gabi ba ma box ni bebio di pitui asa isi naro asa torato iber. Oh ini ya adong marupani na manggeti. Aduh manisnya imut dan seterusnya. Jadi dung rosongoni lam gudang rotot dong naon. Alam musim dingin pada saat ini memakai mantel, memakai baju hangat, ipang getukum mesi somal narong do getungan di sini. Alena so di boto nasi darupan lani lasni rohana, gabi arong memulai mabait tu pinggir ni box ni bebion baju hangat naon. Tiba-tiba kemudian rona asing tanpa sadar langsung tercipikat sepiki, wah selamat ya nina, ilak biakum ma. Baju hangat naon. Pada akhirnya museu gabi sude mamabain akatamu na perpudion baju hangat naon tu kotak ni bebion pusok mahosani dak danahi laos mate. Gabi lupa sukacita adalah ini anak ini. Gabi holalas ni rohana sida rupani marsihaolan selamat. Tapi dak dana nunga mati. Jadi sutuk songoni hita rupani. Saya taruh rupani. Bah selama Natal nunga tubuh Yesus nina. Ape hola gabilas ni rohat taima rupani na tarida. Dan akidak tarida be dia. Misalnya songo bebiad dang akhir nanga sirna be siap pikiran. Amok kadong asapur siyaw di paingok maita sonari. Bahwa Yesus itu melebihi segalanya. Melebihi segala nabi. Akar raja nadong na ditanoon. Walau tabiring anon amok kadong asapor siyaw di bibil tay. Ang judul ni topik, judul ni perikop tadi dok. Hasurungon ni anaki. Memang asabuy sahat akaulaw ni tuhatta. Akaulaw do sakap ni debata. Disuruh debata ma suruh-suruan na. Memang hebat dotong. Kasuru-suruan on. Ayom mana marhubas marhalaru di zulu ni debata. Songon siga barieli om mana sejut-jut. Tabigi amok kadong asapur siyang Gabriel. Om mana madapoton. Si Zakaria tu bagas coroe. Laos odotong nama dapoto si Mariai. Nasigop hatok marhubas marhaladui di zulun di batalau pasahaton saluhuna. Saya tabigiru rupani suruh-suruan di debata. Alai dak kea di dok debata bahwa ala songoni sigok-sigok na suruh-suruan ni gabi anak-anak. Dak kea di dok anakku doho ninna. Ola tuisi di dok songoni. Tikina mukap banua gijang. Di patadaw tuat tajis do. Di patadaw do tuat tajis. Odo anak haholong aku. Inilah anakku, kepadanya lah aku berkenan. Dina mukap banua gijangi, dina tardidi tuhatta Yesus. Jala takas do di hati dakon hatani debata. Ala yang kutu suruh-suruani dangi doki anakna. Ido noaing na dokon na dison, aitu suruh-suruh dia mehahu dok. Didok anakku doho sadario doho tubuhon. Manang, au do gabi amana, jalaibana gabi anakku.
Salah ni mau kadonga sapor siaun sebegitu spektakulernya, hebatnya, luar biasanya suruh-suruan ni. Alena kia disuruh gabe sobaon suruh-suruan. Jalana kia suruh-suruan no disobba manangisi pe. Alai didok suruh-suruan ni. Di parsorang ni tuatta Yesus marede ma akaparangan perbanua gijang. Madok hasangapun ma di debatana di banua gijang dame ma di tanon. Ido suruh-suruani. Asa do suruh-suruani marsoba tu Yesusi. Asa molo dang debata tuatta Yesus naung tubui marhua ma suruh-suruani gabedo marsoba. Molo natinoppa doi. Ido nanidok ni surat natu hala Heberon. Jala didok amo kadong asapor siaw songon nero ni si Johannes si. Molo idok si Johannes di bidusada takas patadahon tuhatta Yesus. Nang adok semula ni mulana. Di mulana inung adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai ima tuhatta Yesus. Ima na saur tu debata di mulana ini. Jala didok dia tolu amo kadonga sapor siaon. Saluhu nai marhite sian hatai do ubay nama jadi. Jala nangarong nanggosada sian nong jadi naso marhite siani. Siani se siat tuhatta Yesus. Ido banarido di sona makadonga sapor siaon. Alai taringot tuanaki didok rodi saliling-liling nado habang sami ali debata. Tukot hati gora do tuko harajaumi. Dia olongi hodo hati gora jala dia gigioko do hajahaton. Alanido di miakot debata mi. Miak halalas niroha tuho. Ali debata sumurung asa akka dongan mi. Dungi ho ale Tuhan paujak kota naod di mulanai jala jadi-jadian di tanganmu do parlangitani. Omba batadirahu bahwa dia yang sudah ada sejak sebelum ada segala sesuatu. Ibana do alfa, ibana do omega. Alani nuaeng. Suara ni pesta Natal perjuluon asa takasi tamar sobba manobba Yesus anak ni dia bata. So tunggabe manobba aka na ditanoon. So tuk salamanad hita di Tuhani. Lalu mobi mo kadonga sapor siaon terjadinya pengkultusan. Ada banyak sekarang gabi suruh-suruan ini lebih agung, lebih mulia. Sian debata nabi naritahonna. So tungga kadonga sapor siaon gabe terjadi pengkultusan tua kapara pelayan suruhan memang api namar jibur-jibur luar biasa. Ada banyak hamba Allah, hamba Tuhan yang bisa melakukan hal-hal yang mujizat. Tetapi sotung gabe siuto jol mahita. Gudang nuai gabe pengikut ni orang-orang tertentu. Gabe lupa bahwa sesungguhnya kita adalah pengikut Kristus. Si sobba Yesus do kita ada si sobba zolma. So tunggu biar rohata mida zolma samida de bata. Alai kono biar rohata jala homolong, jala pos mida de bata asamida nasanado. So tunggu gabi suruh-suruhan ini lebih sumangap. Siat de bata namar suru ibana. Alai de bata mas namar sangap songon naidokon ni si Johannes si angguau lemar me ma. Ala ibana naros ya puriku. Ima tuhatta Yesusi. Ima na lambelga. Jalai kon hita saluhuna. Radepa kioni debata marhubas. Adalah untuk kebesaran dan kemuliaan nama Tuhan. Bukan menjadi mencari panggung bagi kita. Supaya kita menjadi populer dan lain sebagainya. Tetapi Yesus, nama Yesus yang akan menjadi besar. Asa disudi perayaan Natapatu PP adalah membesarkan dan memuliakan, mengagungkan nama Tuhan, bukan mengagungkan pribadi atau siapapun. Jala taingok ma ibana nang roga bezolmai ima debata naga bezolma tumiru rupana jala radedu ibana manaon mate humokop hita pardosa.
Amin. Martangi yang mahita. Mau liate mali Tuhan di haradiomu nagawe jolma jala tudus songok kami. Jala disuluk kokodor rupa ni hatoban. Jala haradido ho Tuhan mamorsan sahak rodina mate. Ali Tuhan nami huhilalahami do balgani holongmu, balgani asini roham namakko kopami. Laos ido di bagasan sederion nang hilalaon nami, takas jalazalon nami, hasesan di dosa nami. Jalazalon nami matokin nai, pasu-pasum, marhite parpadanan nabadiai, asa takas malua hami. Jala unang Tuhan, humurang panadaun nami, humurang pangatusyon nami, jaladang posroha nami, dihaluaon na pinatupami, ala niyaka, salu na nabui mangelay laroha nami, na mengaburkan keyakinan nami, taringo tuho Jesus nagabizolma na humokopami. Mace torop halak di Portibion, nasubui manadatakas Jesus do si palua, anak ni debata, jala debata nagabizolma. Gabi di goar na sida do ho, holat jadi-jadian ni debata. Gabi di goar na sida do ho, gabi suru-suruan ni debata. Gabi di goar na sida do ho ali Tuhan, hola panurirang sabing nabi. Hape hodo ali Tuhan malimbo na buluni. Hodo raja ni huriai, raja ni Portibion. Jala hodo panurirang buluni. Jala marhite hodo dalan hatutuo do hasitongan. Dangadong nasa atu amay yang go somarhite ho. Atong ali Jesus takas maho ibagasa tikyon rap do tami hobartu padami nama dok sedong anammu hami ganupari rasi-rasaro ajal niya siyang anon. Sahat mahaluaon na binuan mi tu hami. Tu parsaripion nami tu keluarga nami. Tu dongan nami do dusadok Portibion. Amin. Damang dainang hurian itu hata ibagasan las nirua makalacon hatu tubuh ni tuata Jesus marede mahita laos tapasa ma piliata tu debata.
suruh dewata dapat sayang suri dosa hidup turgata asa kemani baka nos kami dami dami mai coba komori rohani baka doi kadolma Dione onom las jong meita. Tatangnya kumapiliat tamartangi yang mahita. Ali di bata amanamina di banua gijang. Oro haroroan ni saluhu sileo-leon dading gadok nasa ulibasa na moliutus. Upasatami masian na nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparahasya kami pilihanon. Pati bulon hara jaumu di tonga-tonga di huriam do di Portibion. Buhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadhami gudang ni sileho-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
debata na totong na sumarmula na sumarpasahotan. Upuji hami mahuala saut sudi tahim naung sinakapanmu. Adorak sumarujahat dope hasyang anon. Dak tarabak sibulis sakamu. Dak sudak tahim na badiyay di bahid dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na suhaduduani. Di bahini mauliate marohanami tuho ala naung saut sakamu. Ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si panguluhami. Asa malua hami sia dosa, hamatian dosian jala masot kami mangulahu dosa. Ope saya si maroham di hami. Togihon mahami tu anakmu. Saibain mahami gabi siluam tu ibana. Asa upa ni halo jauna hami. Ala natinaun na nabirniti dot hangaluton humokop pami. Asa ibana napuna hami, jala hami napuna ibana. Saya sungguli mahuriam sederion. Asa diingot tabal gaum mudoh taroro ni anakmu gabi jolma. Lahu panguluhon hami pardosa. Saya sungguli maka parhalado ni huriam. Mamaritahu barita nauli itu salut halak. Naung patar hasangapomu jala naung jupang dami doh tasunangan. Saya lehon mapitu nau kaptu halak si pilibegu doh tu parogamo na asing. Asaro na sida mangoloi Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masalu raja dot akka suruan na. Asa diboto na sida naung delihoko raja. Jala Tuhan na sumurungi rodi saling liling na. Saya leon gogo tu akana di bagasan pangujunan. Apuli akana marsak. Jala palu akana tergugut. Saya tatap jala odingi akana pinaburu-buru ni halakala ni guarmu. Saya dongani jala pasu-pasu hami sudi. Akan nama gudang rodi dak danak di bagasan Yesus Tuhan nami. Amin alia manami na di banua gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya roma harajonmu. Saya saut malumoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siap hari. Sesama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasar romadamena tutodim. Selamat hari Natal mahita saluna. Nuaing mangaradi mahita lahu majalo ulaon nabadia jala sedang dihubasi.
Namang dainang hurian itu hata, nang masuk may tatu na marulon na badia, obartu akanong nitotuon ni huriata, iya kanabuy mado ti ulon na badia ima, naung makatidak kon haporsyaon, yang telah naik sidi, dan tidak dalam keadaan kondisi penggembalaan gereja, dan di bagasan nahona, ru parmanio pamicangon ni huriata. Ima buah-buah di hita, asa takas mengada di hita, tuaka na tua-tua nami, damang dainang na lansia, na orang hipas, buhay mata pataru tujulu. Iya. Ala di paradi dotong, ulau nabadia di aula, bagi yang di halaman gereja atau yang di balkon, dipersilakan mengambil tempat ke aula supaya lebih cepat. Asal buenon humatop hibas sita saluna majalulon nabadia. Mace gudang do peingana di aula, di sidon nuai ngamang pandita resokta, do amang pandita MP silitonga patupahon ulaun nabadia. Unang pola tapaksa tu bagasa gereja HP sementara di aula kosong. Mengarari mahita akamanginang lahu mancalo ulaun nabadia. Atau nga mo kadong asapor siyaon, ta mulai masuk may tatu acara ulan marulan na badia, tapasonang marohata, martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin, mared de mahita. Yesus namamu mursa, dosani portibio, sarang amin. Yesus namamu mursa, dosani Damini debatana sumurung sian salut roha, ima mangaramuti ati-ati muna doh roha muna, marhite-hite Kristus Yesus, amin martangi yang mahita. Ale Tuhan debata para sirohana sumurung, amanamin na di banua gijang, asiroham, topot mahami na pungudison, adorang upangan hami anno parpadanan na badiai, lehon matod di parbadia tuganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa posituturo hanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nama kokopami.
Pargugui mahami maswadaho diri nami. Asa tariutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon hapor siaon na mangului. Say taiti rohanami asa lambalungu kami tuban wagijang. Asa say masiol hami pay may mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Itaka naong pinarhamaol ni debata itasakap nuaing mangatop parpadanan na badiyay. Dibahini tatibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manangise siyan hitaon. Ay holan na udu roha jala na manol soli rohana ala ni pabahinan na nasuture. Jala na manopoti dosana. Jala na porsia di hasisaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangatop parpadanan na badiyay. Alayak ka na doho marulaw na badiya. Unang be diolo sibulis. Unang be didak dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tung gotapok kamuma hosom do late ni roha. Alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mati jalan naung mula mangulu humokop pamu. Asa tau hamu mangatop parpadanan na badiyay. Dibahini tatakasi majumulo rohat tabi. Jala alusi hamu masuku-sukunon. Jong-jong ma kita saluna. Di parhatuturo hamdo. Halak pardusa hosian hatutubum dohot ala ni pangalaw sim di pati ni debata. Molo di parhatuturo hamdo dokma olo. Namarsak doroham ala ni dusami. Jala di pangidoroham neng malua ho nuaing sia dosam. Molo songoni roham dokma olo. Di parhatuturo hamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluo pardosa. Ibana naung mati dohum ula mangulu mokopo. Mamorsan jalamane sa dosam. Molo songoni di parhatuturo ham dokma olo. Olo doho manggotapon sian roham late ni roha. Dohot hosom ni roha. Aku nii. Olo doho mardengga dotala na mangarsahiho. Jalan na olo doho manesa dusa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sudi dosam. Molo songon ni roham dokma olo. Atong tapo dukbe marohata jala tatopoti masudi dosata. Ihutok kamu ma tangyangod di bagasan rohamu nabi. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perdosa gudang dohami. Ay jot-jot tulaw si hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sugut. Molo balot sonommu tuhami kobartu pabahinan nami i. Alay ala ni gudang ni asi. Dot tolong ni roham. Dot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehonmu humokop kami. Ala ni i ubay na hami mangido tuho. Asi maroham di hami. Say jalo mahami. Say sa sudi dosa nami. Jalalehon to di parbadia tu hami. Asa margugo hami mangalo nasa dosa. Dohot mangulahon na hobbar, tulomo ni roham, saliling di tanood dope hami. Amen. Atong hamu akan na manopoti dosa muna. Jala na mauwas dia siniroha ni debata. Say sahat matuhamu na hinaporsya muna. Mga sahon hata ni Tuhan Yesus dohudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhu dosa muna. Marhiti-hiti guarni debata ama. Dot anak. Dot tod di perbadia. Amin alia manami na di banwagijang. Sa pinarbadia magwarmu. Say Roma harajonmu. Say saut malomoni roham di banotongon songon na di banwagijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari.
Se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami togihon tu pangujunan, palua mahami siap pangago, ay horo na punhara jaon, do tagugun, ro di hasangapon sa liling nililing na. Amen. Marid de mahita. Oh Jesus, nong sineo, ikaw na pinarsilang, roham totong daunat, ujung tarhilang, marutang di tahun dosa nami, asiroham, oh Jesus. Udulmamu saluna, atong tangyok kamu matona ni Tuhan Yesus, laho padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusagu borongin nai uju tarjehe ibana. Didok ma mauliate dungi di ponggoli mai, di parlehom ma tua kasisian na uhut ma didok. Jalo hamu ma jala pangam ma dagi kudui, na nileo tua matian humoko pamu. Baik kamu ma songoni bahan parningotam muna diau. Jaladuk sunda sida mangan dibuat ma panginumani. Didok ma mauliate dungi didok ma tunasida. Jalo hamu ma sudi ma hamu manginum siani. Ia panginumano pada nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani useo numoko pamu. Bahen hasesaan di dosa. Sai baik kamu ma songoni. Bahen parningotamuna diau. Atong nungarade ida jalade hamuma denggabasani Jahoba. Utma Marid de Huria, sia buku nomor 155.
Edeta nomor 26. Edeta nomor 122.
Pendeta nomor 452.
Deta nomor 466.